Moin mitnanner. So, ik bün en bietje in Iel, also ich bin ein bisschen in der Eile, weil, ja, wi hebbt nu al 5 na 11 un egentlich sull ik al siet 5 Minüten achter Diek wesen un mien Mann oflösen bi't Kreiseln. Aver ik hebb mien Hoot vergeten. Obwohl, sett ik de op oder sett ik de neet op? Nee, ik glööv, ik laat de hier. So, ik wöör seggen, wi sehn uns foort achter Diek. Tschüss. So, wi sünd noch neet achter Diek. Wi sitt nu in't Betriebsauto. Un ik was ditmal so heel slau un hebb mi disse Radio dor utlehnt van mien Vader, dormit ik foort mooi Musik op Trecker hebb. Weil sonst word dat nämlich echt langwielig. Ik weet nämlich neet, wo lang ik dor kreiseln mutt. So, heel wichtig: De Jollies kamen bi't Fohren ut. Neet, dat de Polizei mi foort noch anhollen deit un seggt, so geiht dat aver neet, ne? Ik heff neet, ja, ok egal. Ja, so, denn will wi dat Ding mal ansmieten. Un villicht kann ik jo hier irgendwo hensetten, weil ik kann ja slecht mit een Hand Auto fohren. Ik meen, ik kann 't wall, aver, ne, man will 't ja neet drup anleggen. So. Will wi dat Ding mal anmaken. So. Gau, gau sachte, so. Fenster open. Denn, ik versöök dat mal, of ik jo hier irgendwo hensetten kann. Een Moment. Nee, irgendwie funktioneert dat neet so richtig. Ik glööv, ik laat dat lever, bevör ik de Kamera foort stücken hebb. So, bit foort. So, leev Lüü. Ik bün nu nett achter Diek, wo man sehn kann. Ik bün immer noch an't Fohren, aver ik fohr nu 20 km/h. Also egentlich kann ik hier keen, genau, keen een gefährden. Dor lopen nu twee Lüü op Straat. Ik weet gor nich, wat de hier överhaupt wüllen. Ik meen, ik glööv, ja, weet ik nich. Ja, okay, wenn de lopen sünd, denn dürt dat. Hier is irgendwie so'n Brett över de Straat. Wegen de, denk mal, wegen de Weidezaun dor oder so. Dat dor Stroom hen mutt. Worüm dat neet eenfach mit en Batterie kann, weet ik ok neet. Is seker nich stark genoog oder wat weet ik, will ok nich seggen. Ah, de Lüü gahn al an Siet. Ik legg de Kamera even weg. Ik kann jo dat mal wiesen. Ik meen, man kann de Gesichten ja egentlich neet sehn, ne? Also, de lopen van mi weg. Ik wies jo noch mal. Dor. Dor mutt ik foort an vörbifohren. Deswegen, wi sehn uns foort denn weer, ne? Tschüss! So, wi sünd nu achter Diek. Weet nich, of ji irgendwat sehn köönt. Nee, nu seker neet, wiel de Dings van Auto dorvör is. Dor is he mooi an Kreiseln un dat mutt ik foort maken, also wieder maken. Bün ja mal gespannt, wo lang dat dürt. Achter Diek dürt dat immer wat langer. Ja, aver wi sehn 't denn ja. ik egentlich al weer? Ja, dor hebbt wi dat Thema weer mit Platt un Hoochdüütsch. Also, de meisten ünner mien Video hebben schreven, ik sall op Platt wieder proten. Dat maak ik natürlich ok, aver en bietje Hoochdüütsch mutt ik ok proten, wiel sonst verstahn de annern mi ja neet. Also, heel op Hoochdüütsch maak ik seker keen Video mehr, wiel, woför ok? Dat will ja keen een hören, wenn ik Hoochdüütsch proot. So is dat even. Ja, ik kreisel nu eenfach noch en bietje wieder. Wiel wenn ik hier ja all anbölgen, ja, denn bün ik ja mit heester, also denn bün ik naher heiser. Un dat will wi ja neet, ne? Deswegen segg ik nu bit dormit un ja, ik dreih de Musik nu weer feller. Today's your day, feel it. Believe it. Oh, oh. Hey. So, ik maak dat even sachter, ne? So. Nu heff ik al tweemal so seggt. Na ja, egal. Ik fohr hier halt dör de Gegend un nu nett fallt mi in, ji dor vör'n Bildschirm hebben seker neet all Landwirtschaft un ja, ji weten ja seker gor neet, wat dat is, wat ik hier nett maak. Also, de Ding, de dor achter is, de haut dat Gras utnanner. Also, dat is en Kreisel. Villicht kann ik jo dat Schwaden ok noch mal wiesen. De maakt dat in sükse Wiesen. Dat hebben ji all al mal sehn. Un dat Pressen kunn ik ja ok wiesen. Ik glööv, ik hebb dor sogor wat. So, nu een Moment even, ik mutt even ümdreihen. So, dor bün ik weer. Also, wat wull ik seggen? Also, ik hebb noch Videos, wor ik, glööv ik, ok an Schwaden bün un wor ik dat film, wo dat presst word. Villicht krieg ik dat hier ok hen, aver dor mutt ik sehn, wo dat lopen deit. Keen Ahnung. Ik weet nich, of ik denn mit dorbi bün oder halt neet. Dat sehn wi denn ja. Ansonsten blend ik jo eenfach dat anner in. Ne, dat geiht ja ok. Aver normalerwies hebb ik dor irgendwie wat opnahmen, dat weet ik. Is blots de Fraag, of dat ok wat worrn is, ne? So, nu geiht dat aver wieder. Hier mutt man nämlich en bietje oppassen, dormit man wiss neet in Sloot rinfohrt. Dat is nämlich neet so heel ungefährlich. Ne, wi sünd ja achter Diek, ne, un neet, dat ik foort in Dullert sitt. Dat wüllt wi ja neet. So, bit dormit.